Bonswar e byenveni pour swiv nou nouvel pour sa Zedi le 14 Me 2026. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. PMC in lans en nouvo software ki pou ed li akonpli plizyer son bann lobzektif e son travay pour sirvey bann lantrepriz piblik. Fason pour moderniz sistenm zidisyer parmi bann desizyon ki Konsey Minis in pran pandan son de dernyen rankont. En swasantenn etidyan NIHSS ki'n konplet zot letid lannen pase in graduate. Madison Souf i ranport Lakoup Prezidan. Kot some Africa Forward 2026 Kenya, Vis Prezidan Sebastien Pillay i pouse pour plis devlopman dan lekonomi ble. Minis Zafer Etranzer e Dyaspora, Barry Foy, lo en vizit ofisyel Maldiv avek bi ranforsi relasyon e korperasyon ant le de pti leta zil ki pe devlope. Cable and Wireless in donn 1 milyon roupi komite ki pe organiz selebrasyon Lazournen Nasyonal ki sa lannen pe osi komemor 50yenm laniverser lendepandans pei. Nou vwar bann detay aprezan. Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik, PEMC, in ofisyelman lans en nouvo software ki zot in devlope e ki apel en Centralized Information Management and Monitoring System, CIMS. PEMC ti lans sa software dan en seremoni dan lasal konferans STC bomaten. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman, Patrick Payet, ti ansanm avek Sef Egzekitif par enterim PEMC e reprezantan Lanbasad Ameriken ti ofisyelman lans sa software. Today's launch is an important statement of government policy direction. We are not here merely to unveil a digital platform. We are here to mark a decisive step in the way the state governs, monitors and protects public value. This system forms part of government's broader digitalization agenda, a move towards a more modern, informed, disciplined and accountable public service. Digitalization for government is not technology for its own sake. It is about improving how the state works. It is about reducing delay, removing fragmentation, strengthening coordination, and improving the quality of information and ensuring that public decisions are based on evidence rather than assumptions. Analis an sef kot PEMC, Colette Jean-Louis, i dir ki sa software pou ed zot akonpli diferan lobzektif. Nou pe focus lo bann submission of information as well as using it as a tool to generate reports for PEMC li menm li. So, i en sistenm ki'n ganny devlope pour diferan stakeholders kapab servi, annan akse avek diferan levels of access, of course, me selman i pou en hub kot the access will be easier and more timely. Basically, bann public enterprises zot pou upload or enter data dan sa sistenm. Prezan, sa sistenm li, i pou basically store the data and populate reports. Prezan, bann diferan stakeholders, for example, the minister's office, diferan minister, si i anvi konn en serten spesifik lenformasyon lo en lantrepriz piblik, i kapab ganny akse avek sa sistenm e obtain son lenformasyon dan sa sistenm li menm, which eliminates sa prosedir kot i bezwen kontakte sa lantrepriz piblik, esper zot anvoy email, and then the timeliness of sa prosedir i ganny eliminate avek sa sistenm. Manmzel Jean-Louis dir ki PEMC i anvizaze met sa software an operasyon dan trwazyenm kar sa lannen. Akoz la nou pe travay closely with the developer avek bann lantrepriz piblik pour nou kapab fer the data entry of the historical data. So nou annan en kantite lenformasyon pour nou upload from 2013, letan PEMC ti ganny kree, ziska pour 2025-26. So nou bezwen fer sa legzersis pour nou fer sir ki tou lenformasyon i available dan sistenm avan ki nou roll it out to all the public enterprises pour zot kapab met bann future information ladan. I fer resorti ki zot in swazir en tel sistenm akoz mannyer zot ti pe met bann lenformasyon oparavan ti pran bokou letan akoz zot ti pe fer li manyelman e i ti osi kapab annan bann fot imen. E sa ti fer ki zot ti bezwen annan diferan nivo pour revwar e pas lo sa bann lenformasyon. Nesesite annan en sistenm lazistis ki modern e lenportans amelyor akse avek servis zidisyer i parmi plizyer desizyon ki Konsey Minis in diskit lo la e aprouve. Sa ti pandan rankont Konsey Minis ki ti fer le 6 e le 13 sa mwan. Konsey Minis in aprouv progranm travay pour sa lannen pour Komisyon Lalwa ki annan pour bi revwar e moderniz plizyer lalwa. Bi sa revizyon se pour asire ki lalwa i anliny avek Konstitisyon, bann pratik zidisyer ki pe ganny servi konmela, devlopman teknolozik e standar enternasyonal. Sa progranm i kouver reform lo plizyer lalwa tel ki Criminal Procedure Code, Evidence Act, Legal Aid Act, Trees Act, Civil Code of Seychelles Act, Legal Practitioners Act e lezislasyon ki konsern zidisyer. Sa reform i annan pour bi amelyor akse avek lazistis, moderniz prosedir legal, amelyor lefikasite bann lenstitisyon e adres diferan konponan dan lalwa ki pa azour. Touzour anliny avek zidisyer, Konsey Minis in aprouv progranm nimerik pour zidisyer. Sa i enkli en progranm nimerik pour fayle bann ka, oubyen sa ki an Angle i apel Electronic Case Management System e Legal Information and Judicial Publishing System. En lot desizyon Konsey Minis i annan pour fer avek polisi pour siport nouvo biznes e lantreprenarya dan pei. Sa i Seed Capital Grant Scheme Policy. Sa revizyon i enkli en definisyon kler konsernan lekel zenn ki pou benefisye anba sa skim, kriter lo lekel ki kalifye anba sa skim, parmi plizyer lezot. Gouvernman in osi aprouv kreasyon en sant, Government Service Centre, dan kad son zefor pour moderniz servis piblik, amelyor akse avek servis gouvernman e fer li pli fasil pour fer biznes dan pei. Minister pour Zafer Sosyal, Lafanmir e Egalite in ganny laprouvasyon Konsey Minis pour siny en lagreman avek en lorganizasyon non-gouvernmantal, Elle Foundation, pour etabli diferan progranm ki annan pour bi ed bann manman anba laz e redwir lakantite lansentman anba laz. En National Film Rebate Scheme in osi ganny aprouve pour atir prodiksyon bann fim enternasyonal e rezyonal isi Sesel e ankouraz lenvestisman dan sekter kreatif. En group travay ki pou enkli diferan dimoun sorti dan diferan sekter in ganny met an plas pour revwar polisi legal e operasyonnel pour lenplimantasyon sa skim. Konsey Minis in osi aprouv lalwa pour Moniman Nasyonal ki annan pour bi moderniz e amelyor kad legal pour protez e zer Moniman Nasyonal. Sa nouvo lalwa i ranplas sa enn date depi 1980. En progranm pour siport konservasyon bann moniman nasyonal, Seychelles Heritage Incentive Scheme, in osi ganny etabli. En lot size ki Konsey Minis in diskit lo la i konsern Air Seychelles. Sa i enkli fret de avyon Airbus A321XLR konman meyer solisyon pour bann vol enternasyonal. Konsey Minis in osi aprouv kordinasyon ant bann lazans ki konsernen pour devlop en airport lo Coëtivy. Madison Soufi sorti konman meyer parmi 66 etidyan Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante Sosyal, NIHSS, pour lannen 2025. Sa group ansyen etidyan in graduate bomaten e seremoni ti fer kot ICCS. An tou, 66 ansyen etidyan Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante e Sosyal, NIHSS, in graduate dan senk diferan kour konman cohort 2025 sa lenstiti. 12 in pourswiv en diplonm dan lasyans laboratwar biomedikal, 17 diplonm dan nursing, set diplonm dan nitrisyon, 18 diplonm dan letid travay sosyal e 12 postgraduate diploma dan zestyon lasante e swen sosyal avek Metropolitan School of Business Management baze Royaume-Uni. Direkter sa lenstiti, Ibrahim Mohamed Ali, in dir ki sa lakonplisman i pa zis pour bann graduate, me pour tou sa ki'n otour zot e apiy zot. Esteemed graduates, today's achievement belongs not only to you, but to the families, friends, lecturers, clinical mentors, and institutional partners who supported you throughout this journey. Their encouragement carried you through moments of uncertainty and celebrated you during moments of success. At the same time, your own perseverance, sacrifice, and commitment brought you to this day. There were early mornings, sleepless nights, demanding clinical placements, and moments when the journey felt overwhelming. Yet, you remain focused on your purpose, and today, you stand here as qualified professionals ready to serve your communities with competence and passion. You have every reason to be proud. In annan pri pour meyer dan sak bann kour o nivo pratik e teori. E pli gro pri pandan sa seremoni, lakoup Prezidan in al pour Madison Souf, en graduate nurse. In dekrir sa lakoup konman fri son devosyon dan son letid e partisipasyon o nivo lekol e kominoter. Depi ler mon ti antre NIHSS, mon ti fer sir mon partisip dan kantite aktivite, and also mon ti fer sir mon academically, mon ti fer sir mon fer byen, mon ti pe touzour pe study, and also mon ti pe touzour fer parey bann extra efforts. Kantmenm i hectic, kantmenm i annan en ta assessment pe vini, still mon war mon pe partisip dan en ta lezot keksoz. And also, mon touzour fer sir pour mon donn mon bann koleg sipor dan bann moman difisil, mon touzour la, mon touzour ed zot. If anyone ti annan okenn kestyon, si ti annan okenn problenm ek parey bann de assessment, mon ti a dimoun ki ti pou touzour la. Mwan, ler mon ti segonder, mon ti touzour anvi vin en dokter. Unfortunately, mon pa ti ganny sa swa pour mon vin en dokter, therefore, mon ti pran nursing. So, mon al nursing without konnen ki si mon kontan or not. But premye fwa mon ti step into NIHSS, war dir mon fall in love avek, and anmezir mon aprann, anmezir mon al attachment, then mon fall in love avek plis. Seremoni in anime avek ladans, sanson e moman refleksyon osi. Anil Bristol, laze 29 an, ki en zofisye servis piblik, ansanm avek son konpanny Liza Marie, aze 34 an, in formelman ganny sarze pour lofans lagresyon fizik lo en zofisye lapolis. Sa de akize ki reste Pointe Larue pou paret devan Lakour Mazistra Anse Royale le 11 Zen 2026. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis Mardi le 12 Me e ti ariv dan rezyon Providence, kot dapre lapolis, enn son zofisye ti ganny agrese fizikman. Minis Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, i Maldiv lo en vizit ofisyel. In al laba lo lenvitasyon Minis Zafer Etranzer Maldiv, Iruchisham Adam. Sa vizit i mark en moman enportan dan relasyon Sesel-Maldiv, anvi ki premye vizit ofisyel en Minis Zafer Etranzer Sesel dan sa pei. Pandan son vizit, Minis Faure i ekspekte diskit lo fason pour ranforsi plis relasyon e korperasyon ant le de pei. E enn bann domenn korperasyon ki zot rol koman manm bann pti leta zil SIDS. Losean dan rezyon Lafrik i kapab annan en valer ziska 1 trilyon dolar, e Vis Prezidan Sebastien Pillay in fer resorti ki bann pei Lafrik i bezwen azir vitman pour benefisye avek sa bann resours. I ti fer sa deklarasyon letan i ti pe koz kot en sesyon lo lekonomi ble kot some Africa Forward ki'n fer Kenya. Vis Prezidan Pillay in demann bann dirizan pour envesti dan lekonomi ble Lafrik par konstri bann lendistri ki pli for, annan meyer lalwa e plis finansman dan bann proze ki relye avek losean. In averti ki lapes ilegal i ankor pe kout bann pei Lafrik bann resours ek reveni maren ki valab. Son ladres i kontinyen an dizan ki Sesel pe montre kwa ki kapab fer, la ki 30% son lanmer in fini ganny proteze. Vis Prezidan Pillay in osi ensiste lo nesesite pour pli bon finansman, an dizan ki vre progre pa kapab arive san sipor finansyel. E bann dirizan kot sa some in dakor ki Lafrik i bezwen azir la konmela pour asir son lavenir. Cable and Wireless in donn Komite Lazournen Nasyonal 1 milyon roupi pour ede organiz aktivite ki sa lannen i osi komemor 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Sete Sef Egzekitif Cable and Wireless, Naaji Hassan, ki ti prezant sa tyek avek Minis Prensipal, ki osi Chairman Komite Lafet Lazournen Nasyonal, Wallace Cosgrow. Sa ti dan prezans travayer, bann manm sa komite e osi travayer Cable and Wireless. I annan lezot lakonpannyen e endividi ki'n osi sponsor Komite Lazournen Nasyonal. Mon ti a kontan zis remersye lo lapar Komite Lorganizasyon pour National Day e lapar gouvernman, mon ti a kontan remersye Cable and Wireless atraver zot CEO ki'n fer sa donasyon ozordi pour al ver bann aktivite ki pou deroule pandan letan National Day. Nou konnen pour dir sa enn i enn ki spesyal, 50 an laniverser lendepandans. E Cable and Wireless i en lakonpannyen ki'n Sesel pour en kantite lannen e in touzour form par, fer kontribisyon dan lasosyete atraver bann diferan domenn. So ankor ozordi nou remersye Cable and Wireless pour sa zes salere ki zot in fer, e mon asir zot ki zot kontribisyon i ava al dan bann bonn koz pour sa selebrasyon 50 an laniverser lendepandans. I en loner pour Cable and Wireless prezant Principal Minister sa sponsorship pour National Day. E sa lannen National Day i 50 an, i en lokazyon ase spesyal. E parey Minis in dir, i en lokazyon ki Cable and Wireless osi in 132 an dan Sesel. E nou santi ki i enportan pour nou give something back avek lepep Seselwa a sa lokazyon. So, i en loner pour nou partisipe e count on our support as always. Mersi. Thank you. Fantastic. Thank you, brother. E se la osi ki bilten tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon. Kanta mwan, mon a dir ou bonswar.